Msye, madanm, bonswar e byenveni pour swiv nou progranm Lopinyon, en progranm kot nou donn laparol ek bann dimoun ordiner pour abord bann diferan size ki'n arive okour sa de dernyen semenn. E parey labitid, nou annan nou trwa size ki nou pou aborde tanto, e premye size i pou konsern latak ki'n arive kont Katedral Immaculée Conception. Dezyenm size ki nou pou aborde i konsern TRNUC, kot bann ki'n komet bann krim in vin rod en pardon. E trwazyenm size ki nou pou aborde tanto i konsern desizyon Lotorite Planning pour aret bann konstriksyon dan distrik Perseverance kot dimoun pa'n respekte bann prosedir. E pour nou abord sa bann size tanto, nou annan nou trwa envite. E premye envite se Msye Dean Padayachy. Bonswar. Bonswar, msye. Nou annan nou Madanm Louisiane Jacques. Bonswar. E nou annan nou Msye Régis Francourt. Bonswar, Msye Francourt. Bonswar. Alor donk, pour konmanse, nou premye size ki nou pou aborde tanto, se sa akt vandalizm ki'n arive kot Katedral Immaculée Conception. Msye Padayachy, eski in sirprann ou sa keksoz? Wi, nou ti war lo televizyon sa ki'n ganny arive. Nou war en keksoz ki vreman mal, konman in ganny arive. Me selman, legliz osi ti devret annan bann kamera ouswa zot bezwen take avan ler zot bouze son premye zour pour safety control. Me selman sa dimoun ki'n al fer sa osi, mon pa war en rezon, pour ki rezon ki bezwen al fer en keksoz koumsa. Me still, konman en kretyen, nou pa donn li, akoz i pa konnen. Zis parey Zezi in dir avek son papa, "Forgive them, for they don't know what they are doing." So, i osi kekfwa i ava realize la ozordi ki sa ki'n fer i mal, i demann pardon avek Lesenyer. E nou, nou pou demann bann piblik osi, piblik ki viv anletour avek legliz, met en lizye, petet zot kapab demann bann dimoun ki travay avek legliz osi, met en pti pe plis security. Pli vizilan. Yes. Dakor. Sa ti pou ede. Ler ou regarde Sesel, nou konnen pour dir apepre 90 a 95% nou popilasyon i katolik. I en keksoz ki nou bezwen, ki sansib. Nou, depi ler nou ne ziske la, nou pe regard legliz, i annan son larkitektir, i annan tou son bann keksoz ladan ki vreman, vreman zoli. I pou, parey sa msye nou ti pe koze taler, i pou en keksoz ki pou vin parey en museum. So, i en keksoz ki i sad, ler ou vwar nou menm, nou prop Seselwa, nou pe detri keksoz ki enportan pour nou, pour nou pei, pour nou popilasyon. Me nou pou bezwen fer sir sa ki pe arive i ava en leson. Akoz nou pa anvi nou pti pei Sesel, nou pti pei beni, i vin parey deor, parey ou'n dir, pour konmans vwar holy wars, pour konmans vwar bann dimoun pe konmans lager, nou deza vwar lager politik. Annou aret li la. La konmela nou annan rekonsilyasyon, nou annan tou, nou pou bezwen reflesir regarding larelizyon, respekte lopinyon nou tou, respekte lopinyon nou kanmarad, e fer sir ki nou pa vwar sa ki pe arive deor regarding lager. Selman as en kretyen katolik, ki mannyer ou'n santi ou? Mon sagren. Mon sagren e parey mon kanmarad in dir, annou priy pour sa bann dimoun, annou fer sir ki sa dimoun i ganny atrape, si nou kapab donn li en leson pour avoid bann keksoz koumsa i arive. E la wi, i ava en leson pour nou tou, pour nou vwar, pour dir ki nou kapab fer pli byen pour nou anpes sa arive. Legliz i en landrwa ki sakre, you know, e letan sa bann keksoz parey i arive, i fer ou mazin en pti pe plis, you know, ki rezondet par deryer. E ozordi, Legliz Katolik, demen i vin kwa? Nou target en mosque, nou target en born again church, mon war li eksepsyonnelman danzere, e mon krwar o pli vit posib, fodre ki sa dimoun i ganny atrape. Eski letan ou ou gete ki'n arive, ou swiv sa bann diferan lensidan ki'n arive, eski ti previzib konmsi ki en keksoz koumsa i kapab arive kot katedral? Akoz ti konmans par pran Pti Zezi, apepre 15 an pase, 20 an pase, mon rapel. I annan bann vol stati dan bann diferan landrwa, i annan bann disan, bann koksis ki'n ganny depoze. Eski konmsi... Mwan, mon krwar, petet pour nou anvoy en lenformasyon pour sa bann dimoun ki pe fer sa. Zot bezwen konpran pour dir tou larelizyon in ganny kree pour anmenn lamour Bondye dan zot leker. So, once ki sa bann dimoun ki'n fer sa, petet i asize la, i reflesir, i war pour dir sa lamour son kanmarad pa'n sanze pour li. Son lamour, Zezi li menm, ouswa Bondye li menm, son lamour pour sa dimoun ki'n fer sa keksoz, i pa'n sanze, kanmenm in fer sa keksoz, in zis gaspiy son letan, in met zefor pour li fer en keksoz koumsa ki mal, demen kanmenm i vin devan. Dimoun pou pran li mal. Me selman Bondye in fini forgive li. Alors mon krwar pour li aret, pour tou sa bann dimoun ki kontinyen fer sa bann keksoz, mon krwar zot bezwen mazinen pour dir larelizyon in ganny met la pour partaz lamour ant nou frer ser. Me alors, pa pour lapenn nou fer sa. E plito, si i annan en problenm, petet son Bondye ki li i krwar ladan, i asize, i priye, Bondye ava diriz li dan ki fason i ti kapab fer. Ki ou mazinen sa ki'n fer sa? I annan keksoz laenn, ou i annan keksoz... I annan de trwa keksoz ki kapab ganny arive. Zis nanryen fer, dimoun in anvi fer sa. Petet i kapab en dimoun ki dan legliz menm, ki'n ganny fristrasyon enorm, ki kekfwa en dimoun ki kontinyen priye, me selman i pa'n war okenn blessing dan son lavi, petet i konmans ankoler ek Bondye li menm. I ti kapab tir son lankoler lo Bondye koumsa. I pa bezwen ki en dimoun an deor, ouswa en dimoun sorti dan en lot larelizyon pour vin fer sa. I kapab en dimoun ki pre avek Zezi menm, e pre avek sa legliz menm ki kapab fer sa osi. Dakor. In just go crazy, akoz parler i annan dimoun ki dan lamour avek son girlfriend, boyfriend, be ler i fristre, i antre dan en keksoz parey domestic violence, lot, lot, lot. Be selman i kontan sa dimoun li. Dakor. Me i komet en keksoz ki zis in fer en desizyon fou. Pa reflesir. Nou kapab asize la, nou mazinen pour dir i annan kantite issues ki sa dimoun i kapab gannyen. I annan posibilite osi ki sa dimoun li, i kontan, i vwar nou pe koze ozordi about li. I zis kontan nou, i anvi fer piblisite. Yes. E parfwa mon menm wonder, eski mon vreman anvi pour mon donn li sa sans pour fer li kontan mwan? Pa vreman. Wi. Me parey sa madanm in dir, i annan dimoun ki pe asize, ki pe regard nou la, e i pe kontan sa loksizenn piblisite ki i pe gannyen. Konpran? E plis ki nou koz lo la, plis nou pe glorifye li. Me selman, finalman, parey sa msye in dir, i kapab annan plizyer rezon par deryer. Ou konpran? Be whatever the reason is, nou devre respekte larelizyon kanmarad. Sa i en drwa fondamantal dan Konstitisyon. Ou pa kapab vin enpoz ou fason, ou larelizyon, lo en lot dimoun. Sakenn son krwayans e nou devret pe respekte. I fer ou wonder kwa ki ti pe pase dan son latet and how far this will go prezan. Eski en endividi oubyen en organizasyon, e li, he was a foot soldier. Wi. E i annan kantite kestyon. E menm letan ou regarde ki mannyer in antre dan legliz, ke tou laport i fermen, i pou esey met dife avek en ban ki sa lepeser. Kan nou fek pe koze taler, nou pe montre pour dir i annan bann latwal dan legliz ki desann, bann dekorasyon. Ti pou pli fasil met dife avek sa. Ki ti son lentansyon? Eski i ti anvi met dife? Oubyen i ti pe zis fer en statement? Petet plizyer dimoun sa. Wi, wi, sa mon krwar i enportan ki fodre nou find out lekel sa dimoun, fodre i ganny arete. Akoz ozordi i Legliz Katolik, demen i kapab en lot larelizyon. Well, i annan bokou plis dimoun, bokou plis legliz, i annan bokou plis, lenportans Sesel i Katolik, si ou regarde. I annan, i pas lo televizyon bokou, lo radyo, tou le dimans, etsetera, etsetera. I annan son bann public holidays e tousala. So, i annan posibilite ki kekfwa bokou dimoun i pa kontan pour dir i annan plis piblisite lo Katolik, Kretyen. Me selman once ki nou dig down deeper e nou vwar pour dir i pa Katolik, i pa Protestan, or Anglikan, or Muslim, whatever. Nou annan en sel Bondye, whether ki mannyer ou apel li. Nou priy en sel dimoun, en sel keksoz ki mannyer ou apel li. I kapab mon Bondye, i the universe mwan. Me selman mon pe priy pour li. Mon pe priy ek li. So, annou mazin li koumsa. Annou pa get sa legliz, me sa lafwa ki nou tou nou annan, ki pou fer nou vin konman en sel, en group, nou konman imen, e sa ki pour mwan i enportan. Wi, Msye Balachi, eski vyolans i sel fason pour eksprim nou konmsi? Non, mon pa krwar vyolans i bezwen nou fason pour eksprim nou. Parey mon'n dir, sa dimoun kekfwa in fer li out of son own lespri. E in vreman perdi son lespri pour fer en keksoz koumsa. Me selman, i pou bezwen koriz li. Akoz once ki ganny trape, i pou ganny pinisyon. I pa pou ganny pinisyon Bondye, i pou ganny pinisyon imen. So, i pou pli sever. Ler ou mazinen lontan, nenport ki ler en dimoun ti anvi en soutyen, be it minwi diswar, kot i ti ale, ti al legliz. Nenport ki ler laport legliz ti ouver, e si ou rapel byen, napa personn ki ti per. Ti annan sitan bokou krwayans, belief pour dir tou dimoun i annan en bon leker. Me wi, i normal pour nou mazin sekirite legliz, etsetera, etsetera. Me mwan, mon konn byen, parey nou'n vwar partou, ou kapab annan kantite kamera si ou le. Konmela en dimoun i vin dan mask, i vin dan kap, i vin dan lenz, i vin dan tou. Ou kapab annan ou kantite sekirite, i kapab donn sa dimoun en keksoz pour li bwar, sa dimoun i dormi, parey nou vwar zot fer. E i vini, i antre, i fer sa ki i le, i menm lev latet, i pou montre ou tou pour dir mon war ou annan kamera. They do their thing e zot ale. So, kote ki nou pou, kantite ki nou pou fer, sa bann dimoun zot pare pour zot fer sa ki zot anvi. Me selman, mwan, mon pwen se ki, si nou kapab ganny zot, sa i pou the best thing. Dakor. Dakor. E Msye Francourt, zisteman, mon krwar tou dimoun ti a voudre ki zot ganny arete. Ki nou fer? Non, me lapolis i bezwen entansifye son zefor akoz dan lavil, i annan kantite kamera. E i bezwen en kamera somewhere ki'n capture sa dimoun pe sorti bomaten, granmaten. E se sa pwen depar. Selman sa ki etonn mwan, se ki mannyer ki i paret ki sa dimoun, napa nanryen ki'n kase, laport pa'n kase. So, sa dimoun in bezwen antre ler laport ti ouver. Sa ki'n vini in ferm laport, in ferm sa dimoun andan e in ganny tou son laliberte pour fer tou son bann demagozi. Me selman, i vreman, vreman enportan ki tou zefor i ganny fer pour find out lekel ki'n fer sa. Eski apre 2 semenn, 3 semenn, nou pou oubliye, nou fini akoz nou pa ankor tann nanryen, akoz laplipar keksoz apre 2 semenn nou konmans bliye? Well, pa vedir ki letan i pase nou pou bliy sa blese ki dan nou leker. Sa keksoz ki'n arive, i vreman, in anmenn bokou regre dan nou leker. Me selman, still, menm si lapolis pa find out sa dimoun, me selman nou pou bezwen fer bann prosedir parey, met plis lalimyer, met plis kamera, nou fer sir ki i annan plizyer landrwa lavil i mank lalimyer aswar, i mank kamera osi. So, mon krwar dan sa kote, menm lapolis pa pe ganny sa dimoun ki'n fer sa keksoz, e i ti kapab ogmant sa bann security cameras pour li pa ariv ankor dan next time. Keksoz koumsa nou pa zanmen bliye. Parey ki ou ti nonmen Coccis, ou ti nonm bann stati dan lepase. levolisyon lavi, i vin avek son pozitiv, avek son negativ. Nou pou bezwen pran sa konman en leson. E sa ki'n arive i sitan grav, i sitan bokou, ki parey mon kanmarad in dir, nou blese. Sa blesir i pou still la, menm si i pa pou geri li. Akoz en blesir koumsa, ler ou realiz lo lemonn, i en blesir ki nou vwar in konmans par en stati, apre in vin en bonm. E sa i en keksoz ki vreman, vreman nou bezwen konsidere, nou pti pei Sesel, nou pou bezwen prezerv li, nou pou bezwen fer sir ki larelizyon nou kanmarad nou respekte. Annou realize pour dir i pa en keksoz pour nou zwe avek. Mwan, mon pa en Katolik, me selman mon'n santi sa ki'n arive. Mon'n santi akoz mon'n al dan sa legliz plizyer fwa, mon'n fer premyer kominyon, lakonfirmasyon, etsetera. Ou konnen? Me nou pa kapab les sa bann keksoz go unanswered, parey nou dir. Akoz the danger is, se ki apre pou annan copycat. Ou konpran? Ozordi, sa dimoun i fer dan legliz Katolik, demen i kapab annan en boug lespri en pti pe trouble laba ki asize pour dir, be mwan mon Katolik, ou'n fer sa dan mon legliz, prezan mon pou al fer dan en lot legliz. So we have to be mindful, parey sa madanm in dir ki tou larelizyon, whether ki doktrin zot swiv, petet nou tou nou swiv menm Bondye, petet diferan doktrin. Okay? But whatever it is, nou bezwen annan respe pour larelizyon kanmarad. I en drwa fondamantal. Parey i dir, prevention is better than cure. E nou bezwen en lalwa osi, en lalwa ki solid pour nou kapab pa les sa ariv ankor. Akoz once ki lalwa i egziste, sa dimoun pou mazin de fwa avan i fer en keksoz koumsa, i pou dir non. Si nou ganny trape, nou pou ganny tel keksoz. Ou konpran, lalwa, once ki strict, i pa pou ganny ariv ankor. Akoz mon krwar, Sesel nou bezwen plizyer lalwa ankor, ki nou still mank en kantite lalwa ki pou prevent piblik ouswa public property from these kind of people. Zis avan wrap up lo sa size, petet en mesaz konsernan sa ki'n arive, en mesaz. Me en sel mesaz ki mon annan pour mon dir avek piblik, be mindful ki en keksoz koumsa i kapab arive. E so, nou prepar nou pour nou pa les sa ariv ankor. Dakor. So, sa dimoun ki'n fer sa osi, silvouple, mazin tre byen sa ki ou pe fer, i pa anmenn okenn valer pour son lavi. Me selman i devaluate son life itself, son nesans. Louisiane? Mesaz ki mwan mon ti a kontan pase, se ki nou bezwen konmans aprann annan lanmour depi kot nou lakour. Si depi pti nou anvi elve nou zanfan pour dir respekte lopinyon ou kanmarad, respekte larelizyon ou kanmarad, e mwan mon krwar pour dir nou bann zenerasyon i kapab fer pli byen ki nou. Ler i a grandi, i a grandi konman en adilt ki'n ganny respe pour son lopinyon e i ava enkilke sa dan lezot, I hope. Dakor. Msye Franco? Wi, mon krwar sa i en issue ki vreman sansib. E mon mesaz avek piblik, se ki nou bezwen annan respe e nou have to be very sensitive kot i konsern lafwa oubyen larelizyon lezot dimoun. Akoz sa la, si ou regard listwar lemonn, laplipar lager in konmanse akoz larelizyon. Wi. So, i vreman sansib. Fodre pa ki nou desann dan sa laliny. Ser telespektater, aprezan nou a bouz lo nou dezyenm size pour tanto. E mon krwar ki en bon pe dimoun in swiv bann leksplikasyon ki'n ganny fer lo bann lanmor brital ki'n arive dan sesyon TRNUC. Msye Padayachy, eski zot in sirprann par sa ki zot in tande dan sa bann sesyon, konmsi serten bann britalite? Well, annan en kantite keksoz ki'n pase. Keksoz ki'n fini pase, in ganny anmennen dan limelight pour klersi serten keksoz ki bann lafanmir i ti toultan anmenn avek zot, zot ti anvi ganny en klarifikasyon, ki sa ki'n arive ek sa dimoun, ki sa ki'n pase. E touzour sa bann dimoun ki'n vin devan, zot in vin anmenn lenformasyon ki sa bann dimoun i bezwen. Menm pour refouy en pe en fardo ki zot in anmenn tou sa letan, pour anmenn en pe douler osi, anmenmtan ki en keksoz ki'n pase 20 an, 25 an pase. E ou krwar in soulaz toulede, in soulaz. Yes, sa dimoun ki'n fer sa osi, i ti en fardo pour li osi, me la in met deor. In vin devan, in met deor, konmkwa i aksepte in fer sa keksoz, i ti a kontan keksoz i amelyore ant sa fanmir, ouswa ant sa bann dimoun avek li. E mon krwar toulede kote i ganny soulazman avek sa bann keksoz ki pe ganny arive, wi. Avan tou, mon bezwen dir levolisyon Sesel, levolisyon politik, levolisyon nou pep, nou ti bezwen annan en keksoz koumsa. Nou ti bezwen ouver sa boubou e regarde ki mannyer, akoz i pa ti pe geri li. Kantmenm nou ti pe seye pour nou sey fer li geri, me i pa ti pe marse. Alor, i nouvo tousala pour nou, i nouvo pour nou pei, nou bezwen konpran, konnen, analize kote nou'n mal fer, kote nou'n byen fer, kwa ki nou pou fer li pli byen. Wi, nou ti bezwen annan en diskisyon, wi, me selman, eski nou'n fer li byen? Eski koumsa ki nou ti sipoze pe fer? Akoz dan sa bann progranm, i annan bokou, bokou sagrinasyon. I annan bokou, bokou limer ki parfwa nou demann nou lekor, eski ti fodre pe ganny pas koumsa? Wi, petet konmsi tou sa large, petet i pas atraver tou sa bann tranzisyon koumsa. Wi, large, eski nou fodre, nou Sesel i pti. Eski ti fodre pas live lo televizyon? Egzakteman. Bokou fanmir i pe ganny afekte akoz sa en dimoun ki'n fer sa krim, me selman son bann larestan fanmir pe ganny afekte partou kot i pase. Mwan mon vwar li, kekfwa i ti kapab ganny fer, me selman o prive. Sa de ki, parey mon regard ankour, ziz avek bann lawyer, zot in study pour en kantite lannen. They are the best person pour zot vin demann kestyon, pour zot fer sir. Menm si sa bann dimoun i vin la, sa ki dir nou zot pe koz 100% laverite, or maybe 1%. Ki pouvwar ki sa bann dimoun i annan pour vreman vini, pour dir ou bezwen dir laverite, or ou bezwen koz tou laverite? So, sa ki nou pe vwar lo televizyon i kapab, i zis en show. Akoz mwan mon ankoler ler mon vwar sa bann dimoun i pe vin dir laverite ki krim in fer, me selman ou pe riye. How do we feel konman en pep ki nou war ou'n vin fer keksoz, me selman ladan menm ou pe gognard sa pov madanm ki pe plere laba? Mon pa kontan. E i fer mwan ankoler. Eski sa i truth and reconciliation ki nou anvi? Non. Mon pa krwar pour dir i sipoze koumsa. Ki mannyer ou panse, petet ti ti'n fer sa, petet dan prive, parey ou pe dir, en? Well, i annan bokou sizesyon. Akoz i konsern petet sa fanmir avek sa bann dimoun. Egzakteman. I annan bokou sizesyon. I annan dimoun ki vreman, Sesel, nou anvi vwar, nou anvi konnen, nou anvi realize. I annan bokou dimoun ki zot lizye in ouver, zot tou lezye, tousala ti pase, tousala ti arive Sesel. E i vre, konman en pei, nou bezwen konnen ki'n arive, nou bezwen konnen ki sa bann dimoun in pas ladan e nou santi. Me selman pour sa bann fanmir ki parfwa mwan menm mon santi pour zot, mon vwar ki mannyer zot, kekfwa zot ti ava kontan leve sot lo sa enn laba. Eski sa ki nou anvi vwar, or kekfwa i ti kapab ganny fer dan pli bon fason? Msye Francourt, eski sa i annan en espes show televizyon? Eski ti bezwen sa show? Eski nou bezwen pas atraver sa show pour nou al pli lwen? Mon krwar nou bezwen pas atraver, right? Pour konsyantiz dimoun, konsyantiz pep Seselwa? Wi, les mwan retourn en pti pe an aryer. Mon rapel, mon ti pe reste, mon ti ankor pe reste Langleter pandan sa moman dan bann lannen 90. E mon rapel mon ti asize, mwan avek Msye Ramkalawan, zis nou de. Nou ti dan en pti restoran Endyen. E nou ti pe koze. E sa i enn bann keksoz ki nou ti pe koz lo la, OK, ki i enportan ki nou entrodwir sa ler i annan sanzman dan Sesel. E mon rapel klerman son parol, i ti dir mwan, li pe mazin lo model Sid-Afriken, OK? So, model Sid-Afriken ti fer an piblik. Ou konpran? Prezan, letan nou regard... Piblik ek televizyon. Pardon? I ti piblik ek televizyon, sa? Wi, i ti piblik, wi. Akoz sa, i en keksoz ki sitan deep, ki'n scar en kantite dimoun. Ozordi, nou annan en zenerasyon ki pa ti la. Sa msye ek sa madanm, petet zot dan zot 40 an, 30 an, etsetera. Zot pa'n vwar sa zot. Ou konpran? Mwan, mon'n eksperyanse, mon'n ladan. So, sa pwa douler ki sa bann dimoun pe santi, mon'n vwar, because I was there. Ou konpran? E prezan nou retourn lo kestyon. Sa commission ki la, i bezwen travay dapre lalwa ki gid zot. E lalwa i kler. Lalwa i vreman kler lo lekel dimoun ki pou ganny amnesty. OK? E i set de kondisyon. De kondisyon prensipal pour ganny amnesty. Se ki sa bann commissioners i bezwen believe ki, pa fanmir, se commissioners. OK? Zot ki responsab anver lalwa. Zot bezwen krwar pour dir ou'n vin dir laverite e riyen ki laverite. OK? Dezyenmman, lalwa i dir ki fodre sa bann commissioners i krwar pour dir ou apology i sincere. Se sa de pwen, ou konpran? I annan en kantite lemosyon, etsetera. Me finalman... Mon anvi koup li la, I'm so sorry. Wi. Me selman, i annan dimoun ki pou vini sincerely, i pou fer krwar i apologize. I annan dimoun ki sitan en crook dan son latet, i pou vini ganny drwa gele tou pour fer sa bann dimoun krwar pour dir vreman, vreman i sorry. Sorry. Non, it's okay. I en pwen normal ki ou'n fer sa. Menm an kour, i annan dimoun ki vini, ki koz manti, etsetera. Ou konnen? Me selman sa pa vedir ki convince sa bann dimoun. E nou pa pou konnen ki lopinyon sa bann dimoun until zot rapor final i sorti. Wi, sa bann dimoun ki pe ekrir sa, ki pe ekout sa. OK? Zot pa la lo kote lalwa i kler, zot pa la lo kote perpetrators, zot pa la lo kote viktim. Zot la prensipalman pour kree linite. Lalwa i demande ki sa i anmenn unity dan pei, i anmenn rekonsilyasyon. Sa i zot rol prensipal. Dakor. Msye Padayachy, eski ou krwar lopinyon piblik dimoun an zeneral deor i an faver pardon, konmsi letan ou ekout sa bann keksoz pour bouz de lavan? Well, mwan mon'n tann plizyer keksoz. Selman ki mwan mon panse personnelman, en keksoz ki'n fini ariv lo limelight, dimoun ki'n anvi demann pardon, zot in vini. Mon pa konnen si zot pe vreman, senserman anvi demann sa pardon, ouswa sa fanmir si vreman pardonn sa dimoun, ouswa zot pa anvi, i annan serten ki pa'n anvi pardonn sa dimoun, akoz mon konnen sa i en ta douler dan zot lavi. So, i pa fasil, ou konpran mwan, me selman mon pe mazinen ki toulede kote i annan defayans. I pou konsol serten fanmir, me i pa vreman ed serten fanmir. Menm sa dimoun ler in vin demann pardon. Pran son sitiasyon, in vin demann pardon devan tou sa bann dimoun, tou dimoun dan lo televizyon, nou pe gete. E in vin humble devan tou sa bann dimoun, in fini aksepte sa tor. In fini pran sa konman en keksoz ki mal in fini fer, in komete. Me menm in ganny pardon avek sa fanmir, still sa douler i pou dan leker toulede kote li. Ou konpran? I kapab in dir, "OK, mon forgive ou pour sa ki ou'n fer." Petet son douler pou en pti pe pli leze, me selman sa fardo i still la. Sa dimoun ki'n komet sa lofans osi, sa douler i still la. Selman, les mwan intervene lo sa pwen ki ou fek fer. Sa ki nou ti vwar tou dernyerman, mon krwar semenn pase, right, ti annan de fanmir la. Ok. I annan fanmir ki ti pe fer le pwen ki malgre ou'n vin devan, ok, i annan ki pe montre remor, i annan ki pa pe montre, ok. Me selman, i annan fanmir ki pa ti pe krwar pour dir ou pe dir 100% laverite. Akoz fanmir zot menm zot in fer zot homework, zot ti annan serten levidans, etcetera. Ou konpran? Prezan tou sa, se sa bann commissioners, i bezwen pran sa an konsiderasyon, me an liny avek lalwa. Wi, wi. Se sa. Ou konpran? Sa ki enportan. Madanm Louisiane, eski ou pa... Sorry, pour mon koup ou. E osi, menm sa dimoun in ganny pardonnen, ouswa i pa'n ganny pardonnen, i bezwen annan en lalwa ki implement en serten pinisyon pour sa bann dimoun. I pa en pinisyon sever, me selman en pinisyon ki tou dimoun i ava ganny en leson. Koumsa, sa bann keksoz koumsa i pa pou zanmen ariv ankor dan nou pei. Sa osi enportan. Ok. Eski ou krwar, Louisiane, konmsi zis ou demann pardon, nou vini, nou demann pardon, apre nou fini, nou epas tou, nou bliy sa bann krim, nou bliy tou sa bann keksoz e nou al de lavan, nou bann Katolik, petet nou pardonnen, nou al de lavan, ou? Mon pou reponn ou kestyon avek en kestyon. Be ki legzanp ki nou annan pour sa bann ki anvi fer demen? Si nou koz zis pardon. Akoz sa enn ki dan 10 an, li pou anvi fer parey, e i pou vini, pou vin dir avek ou koumsa, be ou ti pardonn sa enn la, 10 an pase. Sa ve dir nou pa pardonnen? Mon pa believe pardon i en solisyon. Akoz ki partou dan lemonn nou vwar bann dimoun menm 90 an, zot pe ganny anmennen ler sa krim in ganny dekouver. Sa dimoun in ganny anmennen an kour, whether you like it or not, ou'n fer li, ou'n fer li. Rwanda, si ou annan disan lo ou lanmen, ou al dan prizon. Disan i pou reste lo ou lanmen, whether ki ou ganny pardon ou pa ganny pardon. So, pour nou montre li en leson. Akoz tou dimoun ki prezan i konnen in fer keksoz, i annan amnesty, i annan pardon, sa ve dir, zot i ok laba, nou kapab vini, vin donn zot 10 pwen. Selman, si zot pa ti vini, sa bann dimoun ti pou reste dan linyorans, personn pa ti pou konnen ki pou arive. Sa ve dir, i annan en give and take petet dan sa zafer. Still, nou pou bezwen en lalwa. Still, i bezwen annan en lalwa ki menm sa dimoun in ganny pardonnen avek sa fanmir, nou lalwa, nou met sa devan sa dimoun, i bezwen pas dan sa santans avan i vreman kapab retourn kot li. Mwan, mon pe dir, sorry, regarding sa zafer pardon la, se pour sa rezon ki mwan, mon pe dir, akoz nou pa pran fer li fasil, pran sa bann dimoun, anmenn zot an kour parey tou dimoun ler in ganny komet krim, anmenn zot laba, zot ava ganny deside ki pou fer avek zot, nou pa kapab zis vini, vin dir pardon koumsa. Selman, sa bann dimoun i annan serten proteksyon, akoz sa bann keksoz ki zot ganny dir anba TRNUC, i pa kapab ganny servi an kour kont ou. There you are. That's the problem. Msye Francourt, eski dan sa sitiasyon, eski nou napa lenpresyon petet ki tou pe ganny large lo bann ansyen prezidan, Msye France Albert René ou Msye James Michel, ki li, en lartik ki nou'n ekri, in dir i refit, i kont sa bann alegasyon kont li. Eski nou pa pe larg tou sa la lo sa bann dimoun? Well, i annan en posibilite, me i annan en posibilite osi ki sa bann dimoun in fer sa ki dimoun i dir zot pe fer, zot in fer. Ou konpran? I annan sa. Me selman, nou bezwen regard pli lwen, ok? Sa ki sa madanm in dir, mon konpran, akoz mon involved dan sa bann process TRNUC. E anefe, mon asiz avek en madanm lo en komite, ki sa madanm li in perdi son garson. E ler nou asize, letan nou pe diskit sa bann keksoz, mon war sa douler lo li, i zis bes son latet, lanmen koumsa, ou war sa douler, ou santi sa ki pe pas ladan. Me finalman, parey sa msye in dir, fodre en lalwa. Lalwa i la. Lalwa in ganny ekri depi 2018, in pase. Whether the law is what it should have been, sa i en lot kestyon. Eski lalwa was rushed through as a means to an end? Ou konpran? Akoz sa komite ki la, sa bann komiser, zot lanmen i anmare. They have to go according to what the law is. Akoz si zot pa fer sa ki lalwa, zot lalwa i dir, zot rezilta i null and void. Dakor. Ok? Irrespective of nou lemosyon, wi, lo sa bann keksoz. E selman, ou pe dir pour sa bann dimoun fodre al prizon, et cetera. Ankor, lalwa i kler. Sa bann dimoun is not, zot pa off the hook. Wi, se sa. Zot sipoze, zot pa off the hook. Ou konpran? E pour fini, nou pou selman konn sa ler rapor i sorti. Pour fini, ma demande ki the way forward aprezan? Ou konnen akoz nou'n tann zis en pti group ki'n vin, zisteman, vin dir ki'n arive. Me laplipar bann case ki'n arive ant, dan parti inik, nou pa'n tro tann nanryen konsernan sa bann. Nou'n tann zis en pti group, en pti kantite case. Ki the way forward, konmsi? Well, mon krwar TRNUC i kapab kontinyen anmenn zot lalis. Mon konnen pour dir pa tou dimoun ki'n pare pour vini. Wi. Me selman, by force osi, ou pa kapab fer en dimoun vini pour, i kapab vini, pa pou dir ou nanryen. Se sa. So, tou depan ki mannyer sa lapros ki TRNUC pou fer avek zot. Me selman zot bezwen konnen pour dir, parey Bob Marley in dir, "If I'm guilty, I will pay." So, if TRNUC i war en serten dimoun i guilty, i enpoz sa dokiman, konmkwa ou bezwen vini pour donn ou statement by force, legally. La koumsa, zot ava vini, zot ava met zot statement devan. La, si zot guilty, zot have to pay for that. Ok, Lucienne, the way forward? I annan bokou dimoun ki pe grieve silently. I annan bokou dimoun ki zot fanmir in disparet e ki ankor disparet, oubyen ki'n soufer sa kantite, zot fanmir in bezwen al egzile. I annan bokou dimoun ki pa anvi vin konman en circus devan pour zis fer montre dimoun pour dir, "Wi, mon frer, mon ser, et cetera, mon manman ti ganny viktimize, et cetera." Sesel an antye, laplipar in ganny viktimize. Sesel antye, nou pep, laplipar nou, nou'n soufer dan tou sa letan. So, ki the way forward? Nou pou bezwen asize, analize, regarde, eski sa ki nou pe fer la i byen? Eski sa ki nou pe fer la, ki nou ti kapab fer li vin pli byen? E sa bann dimoun, akoz zot pa anvi vin devan, nou reponn sa kestyon, nou rode. Sa bann dimoun, nou konnen lekel zot. Mwan, mon konnen, mon'n koze avek en kantite ki'n dir mwan koumsa, nou pa pare pour vin devan, pour nou vin dan sa circus parey sa, pour dimoun vin riye dan sa nou. Plito nou'n soufer, wi. Nou pa konnen ki'n arive ek nou frer, wi. Me selman kekfwa demen si i ava annan en pli bon fason, en pli bon mezir, en pli bon way forward, wi, kekfwa nou a kapab vin devan si tou keksoz i ganny fer, i pa ganny fer an piblik kekfwa. You never know. Bon, fodre nou go back pour nou understand where we're going. Okay? Avan TRNUC, ti annan Komite Lasanble. Okay? Lider Lopozisyon ti anmenn en mosyon dan Lasanble pour kree en komite. So, ti en cross-party committee, kot zot ti interview 315 dimoun. An 2016, 2017, ziska 2018, ler TRNUC, lalwa ti vin an fors. Wi. Me zis en pti git ki'n kalifye. Wi, ti deza annan 315 ka devan Lasanble. Wi. TRNUC li menm li, ler in vini, in ouver sa pli wide, okay? E in interview, I believe, 575 dimoun. Of which, dan sa 575, mon krwar i annan zis 300, 315, roughly. Wi. Okay? Wi. Ki annan pe fer determinasyon. So, i annan en kantite dimoun ki'n vin devan, ki'n koz mansonz, ki'n rakont zistwar. La nou pou dir i annan serten dimoun ki war pou dir sa pa ase, nou pou kree lot. Where do we stop? Where do we stop? The way forward now, se ki, mazinen pou dir TRNUC, sa de trwa dimoun ki nou war in vin devan. Okay? Zot en pti, pti minorite. I dir ou in issue 100 let to perpetrators. Okay? Laplipar pa'n reponn. So, sa bann dimoun, zot pou bezwen, i pou annan en konsekans pour zot. anba lalwa, i annan en konsekans pour zot. Nou pa pou konnen ki sa konsekans ziska ler sa rapor final i sorti. Aprezan, nou pou bouz lo nou trwazyenm size tanto. E nou trwazyenm size i konsern desizyon pour bann lotorite planning pour fer arete bann konstriksyon ki annan lo kot Perseverance, kot dimoun zot in fer plizyer konstriksyon lo semen ou zot in debord lo kanmarad. Eski sa bann departman petet pa ti'n kapab war sa pli boner, ki dimoun in agrandi, in pran tou plas, in pran plas son neighbor? Eski pa ti kapab war tou sa bann keksoz pli boner? Of course, i ti posib si proper monitoring ti ganny fer. Me avan, ler zot hand over en property avek en dimoun osi, zot annan en lagreman. Dan sa lagreman, i indicate tou bann points ki zot sipoze pa met tiles isi, pa met tiles laba. I annan bokou, bokou bann criteria ki zot bezwen swiv. Parler, mon krwar pep osi, i pa tro kontan, i pe aste lakaz avek PMC, li annan tou sa keksoz pour li follow up. Me selman, toultan i annan en fason ki zot kapab demann permisyon pour fer isi, fer laba, akoz mon'n war Roche Caiman, i annan building ki'n ganny azoute lo property, as big as the same ki PMC in donn zot. So, mon krwar there is a way. Mon krwar pep osi, dan plas zot fer zot lide koumsa menm, fer li vitman, vitman, e zot bezwen demann proper permisyon avek PMC avan zot fer sa. Me selman, PMC osi bezwen pran en letan ki valab, donn zot en larepons dan en 10, 14 zour. Pa bezwen anmenn zot en an. Prezan sa dimoun i fatige espere, prezan i konmans met son blok, met isi, met laba. Wi. Louisiane, eski par egzanp, pour evite tou sa bann problenm, i pa devret enkorpor sa bann proper balizaz, sa proper miray, akoz dimoun i anvi son privacy, byensir. Eski gouvernman i pa ti devret pran sa depi konmansman? Avan nou ariv kot pour fer sa bann balizaz, nou bezwen mazin kou lo sa bann dimoun ki pou vin reste ladan. Dimoun i deza pe soufer pour pey sa bann rents, pour zot make ends meet tou le mwan. So, mon mazinen osi, gouvernman i bezwen fer sa ki i kapab. Me selman i annan en keksoz ki ou ti'n dir li taler ki mon anvi demande, in regards to ki'n arive, ki'n fer keksoz arive deborde. Mwan, mon annan en kestyon pour sa bann lotorite, mwan, ler sa bann building ti ganny fer, pa i ti annan lotorite ki ti ganny peye, ki zot ti pe ranpli zot pos, pour toulezour zot lizye i ouver, pour zot al regarde partou? Ler i annan sa pti dimoun ki reste Baie Lazare dan trou laba i pe fer miray, deza zot in fini arive pour dir kas sa, ou bezwen kas sa miray. Selman sa, lanmenm la anvil partou, Perseverance partou, i dan nou lizye toulezour nou pe war pour dir sa i pe ganny fer, selman personn pa war. So, mwan, mon anvi konnen, sa bann dimoun ki ti pe ganny peye pour zot fer sir sa pa arive la. Annou al rode konbyen zot in ganny peye tou sa lannen, tir sa bann larzan pour fer zot kase refer. E Msye Francourt, parey Louisiane, eski i annan mank monitoring pour tenir tou bann diferan departman dan bann distrik? Moncher, en kantite son pwennvi, annefe, nou'n asize, mon'n koz lo la plizyer fwa, right? PMC, ou kapab konte ki kantite management in annan. OK, mon pa konnen ki kote zot in arive la, but it's always changing management. All right? I annan en direkter par enterim, mon krwar. Yeah, egzakteman. Sa i donn ou en lendikasyon pour dir i annan en issue, right? Me ki ou ti pe fer? Ki ou ti pe fer, ou konman PMC, ou responsab sa bann propriyete? Ou les dimoun konstri, apre 7 an, 8 an, 10 an apre, ou pou vin dir zot, nou demoli? Planning Authority, all right? Planning Authority, parey sa madanm in dir, si ou pe fer en konstriksyon anler dan Cap Mayeye, anler laba, zot war, zot annan GIS, they can see, en pti moman zot in arive. La dan sant lavil, ou konpran? Sa bann dimoun la, ler ou'n donn sa bann dimoun, parey Msye Padayachy dir, ou'n donn zot en lakaz, all right? Ou pa fer zot vin prizonnyen, sa bann dimoun osi, i bezwen viv parey larestan nou. Ou konpran? Wi, ti devret annan bann strict guideline avek monitoring from the beginning pour dir, non, si ou pou fer en miray, i pa kapab plis ki 5 pye oter, ou konpran? E ou bezwen fer li tan 1 met andan ou balizaz or whatever. Ou konpran? Me sa in manke. So, kestyon pour mwan, se sa bann lazans. E si fodre annan investigation, se sa bann dimoun ki ti run sa bann lazans avan, parey sa madanm in dir, OK, they should be called forward, OK, montre ki zot ti fer pandan sa moman ler sa bann keksoz ti pe devlope. Wi. Parler, ler nou pe get sa sitiasyon, pep i inosan li. Akoz, si, Me li ki'n konstri, non? Ya, in konstri akoz, avek en fristrasyon ki kekfwa i pa konnen ki mannyer i pou, akoz petet mon kapab donn ou en legzanp. Konbyen dimoun la ki dan lalis lakaz? Eski zot konnen kan zot pou ganny lakaz? Non. Eski zot konnen konbyen zot bezwen arive pour zot ganny lakaz? Non. Eski zot konnen kan zot kapab ekspekte en lakaz pour met zot zanfan ladan? Non. Non, non, mon krwar kot MLUH i annan lalis, zot konnen apepre kote zot ete, ki mannyer i kalifye. Me selman, ou a krwar ki dernyen i an fonksyon ou mwayen. Wi. Be kantite ki annan mwayen pour li kapab aste en lakaz. Menm in monte osi, mon krwar. Sa pri ki ti pe peye tou sa la, letan, mon krwar i annan dimoun ki pe kontribye biye 400 roupi, 500 roupi, 1000 roupi, i tou depan lo son saler. Wi. Me selman ki zour, i son rev pour li annan son lakaz, me selman ki zour i pou gannyen. Napa en garanti. So, petet son paran, i annan en pti lakaz, ki annan zis en lasanm ouswa de lasanm. Petet i war pour dir, be zot, sa pti lavarang nou kapab azoute. Me kanmenm en pti latant nou mete, nou ava pran la. Be i napa en swa li. I demann permisyon, permisyon pa ganny reply letters, i pa ganny okenn go ahead. Be i seye, seye, espere, apre i fer son own drwa. Me selman, Konstitisyon i dir nou, freedom to live your life peacefully. Be savedir, ler sa dimoun i fer son, mon pe koz ou, sa dimoun ki pe fer sa lazoutaz son batiman, i osi bezwen fer sir ki be, OK, dan nou map, nou balizaz i fini la. So, nou pa ava disturb sa dimoun osi. I osi annan son privacy, i annan son peacefulness ki li bezwen deserve. Be, si i fer en keksoz, kanmenm avek en removable items like fascia board, lot, lot, lot. E pli tar, la parey la, sa lalwa in vini. E si pou demolish, larzan lekel ki pou ganny perdi? Wi. Tou sa, parey en zwazo, i anmenn en pti feyaz, pa en pti feyaz toulezour pour li kapab fer son nik. Be sa dimoun osi in anmenn blok par blok, bal makadanm par makadanm pour li fer en pti keksoz, zis pour met son zanfan ladan. Akoz mwan, mon travay avek bann dimoun poverty, homeless. Mon pase souvan. E mon ti krwar, parey ler mon war bann miray obor semen, e mon war, mon ti krwar PMC in donn permisyon pour fer li. Me selman, si proper guidance ouswa zot ti vizite pour zot war, pour dir, be sa bann keksoz pa sipoze ganny fer. Zot ti ava koz ek sa bann dimoun, apros sa dimoun, be pa fer sa, fer li koumsa. Al kot lofis, al kot lofis, apply ou pti plan, i ava ganny aprouve dan serten letan. I bezwen en certain limit of time. Wi. Or else, pa pe kapab espere. Dakor. Ou konpran mwan? Lucien, eski pou fasil pour vin detri, pour vin tir sa bann keksoz ki dimoun in pran brans par brans pour anmennen, pour konstri parey? Mon krwar en proper investigation i fodre ganny fer kote nou'n al mal tou fason pour nou konnen ki mannyer nou pou al pli devan, ki mannyer pour handle sa. Akoz si 10 an pase, sa premye dimoun ki ti sipoze in vin ek son blok, in vin met pa en oter, in vin met zis en ranze. So si nou ti fer sir ki sa premye dimoun ki ti fer sa, nou ti deal ek li, ti pou napa tou sa la ozordi. So, akoz ki nou'n esper sa bann dimoun i war 10 an, personn pa'n vin kas pour sa enn, what do you think li pou fer? So, i normal pour nou mazinen ki nou pou fer kot in arive la. Me selman, nou bezwen mazin lo kote sekirite, lo kote fire brigade, lo kote, i annan en kantite fakter ki nou bezwen regarde, e ki mannyer nou pou pran sa, in fact, avan ki nou deside ki pou arive. Ok, e eski pou fasil pour sa bann dimoun, zisteman, pour ale retir tou zot bann zafer? Me non, it's very unfair. Parey sa madanm in eksplike, ok? Ou'n les sa propaze, ou ti'n devret met en stop avek depi o konmansman. Mon kestyonnen plizyer fwa biro ladministrasyon distrik. Sipoze konnen tou sa ki pase dan distrik, sirtou en distrik parey Perseverance, ki fasil pour ou bouze. Konpran? Mon konn Perseverance byen, mon'n fer en kantite evanzelizasyon Perseverance. Mon'n vwar tou sa bann keksoz ki arive. Vre, i annan bann koridor dan kwen ki'n kite, ki'n sere, dimoun in fer son miray, in avans kot en lot dimoun, oubyen delo pe tonm kot en lot dimoun. I annan sa bann keksoz. Me presedans in set, in set tou sa letan pase. E prezan, kestyon ki mon demande, planning. Ou pou zis antre, ou pou vin kras tou sa la, ou pe al kree en ta lamertim la, en kantite problenm pou leve. So, finalman, petet sa bann zabitan Perseverance, zot bezwen al teste zot case an kour. Al teste. Ou konpran? Pa zis met en injunction lo Planning Authority pour vin, pour aret demoli zot keksoz, and test it. Si lakour i dir ou mal, then ou mal. Wi, me ou konnen, i cost ankor pour al an kour, pour al fer tou sa bann zafer. Me ou annan de swa. Swa ou al teste ou drwa anba Konstitisyon, oubyen ou asize lebra krwaze, ou les planning vini kraze. Me selman dan lot kote, ler nou pe regard sa bann dimoun ki vreman zot in pran, ekout zot, sa ki sipoze pe dir, i annan dimoun ou pase, ou vwar kot zot vre, si i dir ou sa degre oter ki ou sipoze fer ou miray, zot in abide tou sa pti laliny, tou. E sa bann dimoun osi, zot ankoler ler zot vwar pour dir, be mwan osi tou mon ti a kontan fer sa oter koumsa. Me selman mon bezwen asize, respekte. Respekte lalwa ki zot in dir mwan mon bezwen fer. Akoz ou siny en papye avan ou antre avek PMC. Vwala, ser telespektater, nou'n ariv a lafen nou progranm. Me avan nou fini, mon le remersye nou trwa partisipan. Sa se Msye Lynn Padayachy, mersi pour vini. Mersi bokou. Mersi Louisiane Jacques, mersi pour vini. Mersi. E mersi Msye Régis Francourt pour vini. Mersi. E bann pwennvi, ser telespektater, ki'n ganny eksprime, bann lopinyon nou bann partisipan, e nou devret respekte zot pwennvi dan en sosyete modern ki Sesel i ladan. E mon profite parey labitid pour envit tou bann dimoun ki ti a voudre vin fer sa pti konversasyon avek nou, e sirtou bann madanm. Ser telespektater, mon dir zot bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.